بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله من هنا، من مكة المكرمة، ومن جوار الكعبة المشرفة، ومن بين جبالها التي ترجع صدى التكبير والتلبية. من هنا تشرق شمس المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات، ناشرا بنوره الخير في أرجاء المعمورة، وداعيا إلى الله بلغات متعددة. وعلى مائدة الدعوة إلى الله يقدم المكتب التعاوني هذه المادة. رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci rahamot añárar uore asé. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamot ólor cukriya, hár niyamot ólor cukriya. Hoói fari de niyamotor mazé Allar cukriya, hoói no fari de niyamotor mazé Allar cukriya. Allah tabaraka wa taala razi ó fán cukriya, Allah tabaraka wa taala razi ói baade yó cukriya. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, onora elan fúinno aziyar muhadara, aziyar wazor unwan óiye de, nam óiye de, كتب عليكم الصيام. Ikhwani, alhamdulillah, onora mosóit yíanor mazé dawotor, dinor ze hídmot ín gorór, bicí bála ham ól gorór, alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye toufik dedde gorí farór, alhamdulillah. Ó báiyain ól, rottá etin añáre hoitó din, uggúa insán, bicí kimot wala insán duniyaittú fúra giyói. Allah tabaraka wa taala ye hóbororé jonnotor bagiza banok. Hoitó de hondilla, thiañ fucá táite baçó, Allar waste, Allar rastat baçó. Rot bol táite añçó. Rot bol fúrai zaile goi, añçi ar no faribá, fuaindór uore bor diya foribó. Essá ekzon zodi aijja aiccé de óile hailla bor goríbou. Tóu thiañ fucá táite Allar waste baçó, rot bol táite añçó. Ikhwani, onora ze fursot foór ehón, bála ham goríballa, wazor tanzim goríballa, dorosor tanzim goríballa, yián bicí boro ham. Óite fare onora hoói no faro yián hondilla ham de yián ehón. Walakin ó bái, mori baade yián hondilla ham de yián bicí boro cis tuñí suge dekíba. Ahérator mazé arzu goríba de, ó báiyain ól, jonnoti walaye kiyór afsús goré de hoói faro né? Jonnoti wala ólor jonnotor mazé zaibou de hítarar boro afsús óiye de, hodún thaim zikir sára giyói de hínor afsús goríbou de. Ó Allah, añárattú edúnke thaim giyói zikir no gorí, zikiror endilla ken dam, zikiror endilla ken kimot, zikiror mazé endilla ken suwaf, zikiror mazé endilla ken boro monzilot. Tóile zikiror mojlis kaim gorí diba ken óibe ela? Ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye tuáñrare estemal gorér, tóile Allar cukriya. Onora Allar cukriyare adai goijjó. Allah tabaraka wa taalar hókore sini zaiyó. Allah tabaraka wa taalar din yián honókiyór muhtaj no. Allaró ham honókiyór muhtaj no. Añára beggún Allar ham yiánor muhtaj de, Allar din yiánor muhtaj de. Mone hoilé aiccí, mone no hoó añáttu fálaiyér, añáttu ar za no forer, hoilé ham yián tíai zaibou buli no táris. Allar din yián Hoóñtte Rosúl sallallahu aláihi wasallam wofát ói giyói dé ín aijjó asé, kiyamot bór fán táibo. Tuñí estemal ói faródde yían tuáñr faida ódde, tuáñr nofá ódde, tuñí duniyar mazé yó faida, ahérator mazé yó faida. Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allalla goijjó ham. Honó bála hamot Allalla goijjó. Allah tabaraka wa taala ye ajórottú mehrum nogoré fán. Ikhwani, nizor bák, nizor faida yíanoré alok gorí félaiyó. Ikhwani, nizor faidalla ham gorón, nizor moslahalla ham gorón, yían alok gorí félaiyó. Yíane bicí nuksani goré. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah tabaraka wa taala ye hoódde Rosúl sallallahu aláihi wasallamoré, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Ikhwani, Rosúl sallallahu aláihi wasallamoré zodi Allah yían hoódde óile, ya Rosúlallah, Allaré sóiyi gorí ebadot goró, hók gorí ebadot goró, cúkurgar bonda ólor bútore bono. Zodi ya Muhammad tuñí ebadotor mazé cirik goijjó dé óile, Muhammad sallallahu aláihi wasallam abadan nogoríbo ham yían. Toóu hoódde, ya Muhammad, tuñí zodi cirik goijjó dé óile tuáñr ham beggún batel ói zaibói. Tuñí gunári diyé dé maincór bútore boniba. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, añáráre hondilla gorí hoó foribó? Añárar cán hondilla, añárar hálot hondilla? Hétolla ó bái, Cabanor mac ibár mazé istedad goró, toiyari goró. Hólifa óle toiyari gorér, duainna óle toiyari gorér, códori ham goré de ítara toiyari gorér, códor óle toiyari gorér. Tóile ahírot saádde, jonnot saádde ítara toiyari gorá noforé? Hétolla añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallame Cabanor mac ailé bec bec ruza rakíto worawori. Aijja, hailla, fóru, toccú, endilla worawori ruza rakíto Rosúl sallallahu aláihi wasallame. Moksud ki? Nofsóre tamrin don, tawid don. Bosóttiya nobi worawori ruza norakíto. Tóile Cabanor mac ailé worawori ruza rakíto. Worawori mani bana ek din, dui din, tin din no, lamba thaim, guñça háfta thiañ, guñça 10 din, héndilla ruza. Tamrin ó fán nofsólla uggúa. Tawid ó fán, tadrib ó fán. Tóile Romzan ailé halas, tuáñttu thennin óiye, tamrin óiye, tadrib óiye. Romzan ailé ruza rakíyaré óran nóiba, ruza rakíyaré gúm zaiyaré zuhuror nuwaz, asóror nuwaz galai nofélaiba. Ikhwani, Romzan ibár mazé códor ókkole ekkán ekkán kaida di. Ehón dec yíanor mazé yó, oinno decót ekkán ekkán kanun kaida ól bana. Añára eto bosóror mazé cis yían hámaha yót foóñsim, yíanor kinara foóñsim. Hén hoó códor ókkole ekkán ekkán sainbord ól bana. Añára ekkán kaida banai na. Añára musolman óle ekkán kaida banai Romzan ibát. Hondilla kaida? Ze cissán niki Hozorot Musa alaihissalam Allaré hoil. Keén hoil? وعجلت إليك رب لترضى. Ó Allah, zoldi gorí tuáñr hañsé aiccí dé, tuáñre razi rakíballa. Tóile Romzan ibát añárar kaida óibo dé hondilla? Allaré hámaha razi gorí, biiznillah. Ikhwani, Romzan hoóde íba endilla mac de, adá adi kobul nogoré de héndilla mac. Dormiyane kobul nogoré de héndilla mac. Añárar mesalot hoóde ya háit ya fáit. Tamaman. Romzan ín adá adi kobul nogoré. Dormiyane kobul nogoré, mazé hále kobul nogoré. Tuñí Romzanoré aijjó cúndor gorí nosino falla. Romzan hoóde ki? Tuñí aijjó sinnó né cúndor gorí? Ó bái, tuñí añáttu e hotágan fúno, háçileyó fúno, no háçileyó fúno. Ikhwani, mosóidor mazé ailé añára beggún bái ainno. Mosóidor baáre neelile añár hotá zeén hoibá hogói, aññí tuáñre maf gorí di félai lillah. Mafi muckila. Lakin mosóidor bútore ailé aññí tuáñrar bái, tuáñra añár bái. Añáttu hámaha nosiyot hísafe ziyán añálla faida, yían tuáñrallá hoó foribó. Tóile ó bái, Romzanoré añára cúndor gorí siní, Romzane dormiyani no maní. Romzan ó bái, yá hala, yá dóla. Romzan yá din, yá rait. Eçé mazé háli areggúa thaim asé né? Añárar 24 góntat ek októ din ar októ rait. Eçé dormiyani honó thaim asé né bái? Enol Romzanor mazé ze niki Allaré razi gorí no fare, jahannamottú azad ói jonnot zai no fare, íte hoçé? Dormiyani nái, wasat nái. Añí jonnotot no, jahannamot no, añí mazé hálir, e hotá ibá nái. Hétolla ó bái, ain ól murobbi ól, Romzanot jonnot hamai loibálla, Allaré razi goríbálla, diyan cis loiyaré kucíc goró, diyan cisolla, diyan faidalla kucíc goró. Ekkán óiye dé jonnotor cóuk. Jonnot hamai loibálla añí duadi gorí dé jonnotor cóuke. Jonnot hoóde yián bicí boro cis. Cóuk nái jonnotolla, tóile ekkán cis, jonnotor cóukolla bóliyaré añí jonnot hamaibálla cesta heros gorír Romzanot. Duadi gorír ekkán cis, jonnotor cóuk. Arekkán cis ká? Jahannamor dhor. Ikhwani, añí tuáñrare duniyabi ekkán mesal di. Ekama masalan. Muddot fúrai giyói. Tógga fálaiyer, hoto maincé tó ekama fúrai no zargói né, muddot en hoi boi táko né. Ekama muddot tojdid goró né. Hodún maincóttu aró ek guñça ek bosór asé, yá lóti hoódde añárar hálot keén óibo? Aró 4 bosór dibo né náki no dibo? Tuáñttu guñça ek bosór baki asé, en dua dike óiye. Óine bái, óine. Óite fare 2 bosór baki asé. Toó hoódde añárar hálot muúntu keén óibo? Yián honó aibor hotá no. Nobi hádisor mazé hoódde insanoré cor'i faida foóde faidalla heros goró, hoói tuáñr faida. Lekin añí yián hoitó saidde, tuáñr ekama yián kiyólla tojdid gorá foredde, hoódde diyan boro boro faidalla. Ekkán faida ki? Hoódde eçé táibolla, Mokka Corif táibolla. Arekkán faida ki? Ekama tojdid no goráile sofór gorái dibo, sofóror dhoore. Yá yó añí Allaré razi goríbolla diyan boro boro faida Romzanot. Ekkán faida der, jonnot hamaibólla, jonnotor cóuk. Arekkán faida, jahannamor dhor. Añár ekamar dhor loiyaré zodi ar jahannamor dhor loi fúan óiye dé óile, bana fúanor hotá hoiddé, añí hámaha Romzanor modé zoldi goríyum, duadi goríyum, heros goríyum. Ikhwani, añárar Allah bicí rahámot wala Allah. Añárar Allah bicí adoijja Allah. Añárar Allah tabaraka wa taala bicí ador goré. Ador goré de alamot ólor bútore Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ikhwani, Romzan hár uore foroz? Awwal sual. Añí Romzanor hotá age bout hoiyí. Eçé mosjidor mazé silsila bout doros soler. Añár agottú hozzone hoi félaiyé, añár baade aró hozzone hoibo. Beggún ek dhilla aró ek rasta loi zaiyum, bone ekki bodoli nai aijja. Romzan hár uore foroz? Bái, bái, ar dhilla gorí hoi. Ruza boro náki nomaz boro? Keén hobe? Ruza raikkí de óran uiyáre e bosór cútki aró, cútkir mazé mutki, fozoror baade gúm nuaiyé añáttu, batal de hétolla. Mone mone añí bicí batal. Fozoror baade gúm nuaiyér, 8 bazi giyói, gúm nuaiyér, furfera marir añí aró. 9 baijjé gúm zaiyí, moór agottú feñçe zetná niki búkolla buli ar hoóñrer, uçí leppaçi boiccí. Góror mazé hoódde maiyé, "Ó fut, nomás fossá ná?" Hoódde, "Ó má, hánor muúntu nomás foron bála noó, hána age hái baade nomás foron." Ói sóiyi, tar yían hotá sóiyi. Walakin hoóñtte sóiyi de forozor nomázot. Forozor nomás mani zuhuror woktór mazé añáttu búk laiggé, hána óinni. Tóile zuhuror wokto aijjó thaim asé, añí hána hái nomás fori fariyum. Tóile e októt hána age hon bála. Héndilla aññí zuhur októt hána no hái, zuhuror nomás fori felaiyí, asóror októt giyé azan diyé, hamot hoiyé hána yó ainní. Thaim asé añáttu aró, toi hána háiyum né nomás forim, ói hána há baade nomás for. Lekin mooror agottú tham faiyí, la zuhuror nomás foijjí, wala mooror asóror nomás foijjí. Aró leppaçi boiccí, leppaçi boiyaré cúndor gorí hána hái, baade sarín háidde, kaannama aññí búka táikkilám fán. Bosótti aññí hána no dekí fán, kaannama aññí Somalor mazé, Soudanor mazé, gorib gorib dec ól asé de eçe táikki fán. Ikhwani, endilla hána há cúru gorí de, mosóidor mazé hamot hoi felaiyé, nomás forai felar, aññí hátta agi goi. Baade ekzone hoóde, من أغرب ما سمعت. Hoóde Romzanor mazé bóle manúic, uggúa manúic, biínna aloti mogoribor age fán, hítar dilor bútore ehsas, kiyór ehsas ó? Kiyór ehsas ó? Uggúa manúic dintiya seton, gúm táikke de tar hotá nohói, dintiya seton. Ham gorér íte. Íle mooror agottú óiyer, hítar dilor mazé, eçor mazé ehsas kiyór? Gorib gondogolor ehsas óne. Háito mone hoór hána hái no farer, búk laiggé hái no farer, gorib gondogolor ehsas óne. Naam. Hoóde biínna aloti asóror baade fán goribor ehsas. Iftari gorí baade cómola maiyafuaindor ehsas. Kiyólla? Hána hái de feñth ekkore tor ói giyói. Ar la lori farer, wala boi farer, wala uçí farer, wala nomás foitto zar. فربنا رب كريم, añárar Allah beci rahámot wala. Hétolla Allaye añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó bái, yián forai no felaiyó, ó imandar bonda ól, tóile ruza har uore foroz? Romzanor corot ól ki? Foóila cúrut ó báiyain ól, al-Islam, musolman ó foribó. Yohúdi uggúattú azzu lager ruza rakíballa. Híte ruza raikké. Añáttu azzu lager, en hoiyére. Musolman no, kalma no fore. Hindu uggúattú azzu lager. Hoódde ruza rakíle bála. Cóktilla bála, gaalla bála. Zut, aññí yó musolmane ze ruza raké, aññí yó ruza rakí. En hoi ruza raikké, lekin kalma no fore. Hítattu ruza hobul óibo né? Tóile ízan foóila cúrur mazé Islam. Óine ó báiyain ól. Dui lombor mazé ó báiyain ól, akol, akol táa foribó. Foolor uore Allaye ruza foroz no gorér. Kiyólla foolottú akol nái. Híte no buzér, tomyiz gorí no farér, uán yián no sinér, tóile hítar uore holom ítar uottú Allaye tulí felaiyé, íte mukallaf no. Híte duniyait mukallaf no, nuáz no forer, inor hísab nái tar uore, ruza no rakér, inor hísab nái, kiyólla akol nái de hétolla. Tóile yián duiyán corot failam. Tin lombor corot, al-bulugh, baleg ó foribó. Ikhwani, morotfua 15 bosóror mazé balek, 18 bosór ekama faibálla, ekama alok goríbálla boóin ói táikko. Baaz morotfuain 15 bosóror age balek ó. Walakin 15 bosór ibá sinnul bulugh morotfualla. Maiyafualla onorá sino, haiz alamot maiyafualla. Ikhwani, 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór, añár fua aijjó gura. Ahyanan 18 bosóror mazé añár fua aijjó gura. La. Gura gura fuaindóre sáhaba keram ókkole tamrin dito. Adot banaibálla. Tóile tin lombor mazé ó báiyain ól al-bulugh. Sair lomborot al-mustati'. Al-mustati' mani biyaraimma no. Uzur wala no. Hodún maincóttu biyaram asé. Hondilla biyaram? Doromoro biyaram. Ze biyaramolla bóli íte ruza rakí no faribó de yián dhaktori faisala asé. Monzakká biyaram no, matá gurar, thándi óiye, hé biyaramolla bóli ruza no rakí de héndilla biyaram no. Gom biyaram, ze biyaramor mazé híte ruza rakíle óite fare ítar janor uore hótara asé, nuksani asé. Tóile insánor jisimore basailon, yián hók, wajib. Tóile hétolla manúic íbattu biyaram, doro biyaram asé de óile ruza no rakíbo. Ziíne jisimor uore hótara gore de héndilla biyaram. Sairgán faiyí. Fañs lomborot al-mukim. Mukim mani hawiyat mukim asé de héndilla no. Mukim mani farailla. Farailla mani musafir no. Ikhwan, musafir, honó uggwá manúic soforot zaiye, híte ruza rakíleyo fare, no rakíleyo fare, bosór thíyalla. Lekin Romzanolla beci ektelaf. Afuan, bosór thíyalla ruza no rakón nan bála beci. Uggwá manúic 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík ruza rakí adot. Cómbare, bicíbbare ruza rakí adot. Híba Mokkáttu Modina soforot zaiye. Modináttu Mokka aiccé, misalan, musafir íba. Tóile íbaye ruza no rakón nan, nofóliya ruza bála beci. Lekin Romzanor mosálar mazé ektelaf. Añáttu yián fosón lage dé, nizor gá nizor ektiyar. Faro dé óile rakó, no faro dé óile bola zuri no goró. Lec Romzanor mazé kiyólla ektelaf aiccé? Maán bosór thíya kaida yián forai no felaiyó. إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Mani, uggwá maincóre aññí ador goríyore 100 thiañ diyí. لما بعطيك أنت تأخذ. Ar zonore diyí, uggwá maincóre ador gorí 100 thiañ diyí aññí. Híte no lo. Añáttu bezar laibo né? Aññí ze muthot gas seger bori, لا، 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 ما أحتاج. Tor thiañ dóre raken, firai diyí añáre. Aññí uggwá insán, híte uggwá insán, híte añár fuaiyó no, báiyo no, kessú no, bos ador laiggé dé 100 thiañ diyí dé. More honíkka dile firai no diyum háli, bos misal. Tóile firai diyé dé óile, añáttu bezar laibo né? Tóile ó manúic hodunore Allaye, Allar bonda ólore, manúic hodun Allar bonda ól, iínore Allaye ruksot diyé. Ekkán ciz tokfif gorí diyé. Sair rakáitta nuwazore dui rakát gorí diyé. Ruza nofóliya ruza iín no rakíle, no rakár mazé suwab dimen hoiyé. 12 rakát ek dinor mazé foittá de tuñí Mokkar manúic, Mokkat foittá, Modina giyó, Riyaz giyó, Dammam giyó, no foríleyo suwab iín dibo hoiyé. Toóu foród de óile, hétolla ó báiyain ól, Allaye ziín ruksot diyé, ruksot iín loon iín bála. Kiyólla? Allaye diyé dé hétolla. Allaye ador gorí tuáñlla tokfif gorí diyé dé. Te Romzanor mazé ki kaida íba nuaiyér? Hoódde Romzanor ekkán din loiyaré, fura bosóror din loiyaré fuan dé hétolla. Romzanor mazé bicí fozilot, bicí rahámot, bicí borhot, jonnotor kúcbuwala mac dé hétolla. فإذا مستطيع, fare de uggwá asé, no fare de uggwá asé. Kessú báiyain de soforot zaiyóre لا مشكلة. Aidi, duñr boñl kélai faribó de, kessú no óiye de, Allah taré kudurot diyé, takot diyé. Ar hodún báiyain de tabiyar far du, ottu emmi kela miler, ruza báñgi faribó né fusár lo. Ó bái, faní hái no faribó ekkána gorí. Ar cúai giyé goi, كل إنسان باستطاعته. Manúic honó beggúlun boliyó no, manúic hodún beggúlun honó thókaiyó no. إذن يا إخواني, ze niki farer, hítalla bála. Tóile ehón Romzan, iín asas ar cúrut ól, asasiyat ól. Yar baade Romzan Allaye hoóñtte foroz gorédde, zeéñtte nomaz foroz ói, manúcor iman mozbut óiye. Manúic íbare mumin buli hé dhaki farer. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, ó iman ainnó de bonda ól. Deikkó né Romzanolla haré matadde? Haré matadde ruza tor uore foroz óiye en hoibálla? Ó manúic en hoi matadde Allaye faitto. Faitto né? Faitto. Ó musolman ól en hoi matadde Allaye faitto. Lekin Allaye ó mumin en hoi matanor hikmot ki? Tóile ó báiyain ól, muminore mataiyóre hádiya don mani, Romzan hádiya yián loite tuáñttu mumin ó foribó, toiyar ó foribó. Romzanor jaiza ól, kimot ól loite tuáñttu age za foribó. Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, Romzan, aññí ekkán duniyabi mesal di. Añára beggúnor gór yót kinare, mosóidor kinare. Aññíyo jiran, tuñíyo jiran, añára beggún jiran. Tuáñr fuawáye keén cúndoijja hoor finíyaré neillé idor din. Ítaró fuawáye keén cúndoijja hoor finí neillé idor din. Añár fuawáye furan hoor finíyaré neillé idor din. Furan hoor de hoor, fáçaiyó, taga diyaiyó. Añár fuawáttu córom laibó né? Keén hoó? Córom no laibó? Añáttu de nize córom laibó. Keén goittám, añáttu istetaa nái. Sur gorí aní ditam né añár fuaré. Ikhwani, ruza furaiyér, ruza loi ruza loi dola óiye, tuáñr ruza, añár ruza, itar ruza, utar ruza. Hodúnor ín taga diya, ar hodúnor ín cómker. Takhayyal al-an, tuáñr ruza wá taga diya ruza dóile. Tuáñr ruza wá cíañi diye dóile, áte fúñc loi cíañi diya ruza dóile. Héçe yó cíañi diye de diye, kamil fura asaf cíañi nóile. Ekkána gorí cíañi diye, baade gira mari diye. Ikhwani, takhayyal. Ramazan endilla der, Ramzan ibá ó báiyain ól. Hoóde Ramazanu hulla. Ramzan hulla mani nize baze nizoré rong lagai don. Aññí to jisimor rong no lagai. Lekin añáráttu endilla hodún nái, añárár kisim ar uggúa jisimot mukót rong laga de. Asé né? Tóile aññí góror mazé añár bouwalla rong aníle dui dhikka duanottú aníyum, náki añáttu thiañ zendilla asé héndilla aníyum? Aññí markat alami aní di farir dóile aní nodiyum. Aññí saiyum de cúndor de hétolla. Tóile aññí cúndor saiyum. Wal mushkila tani, aññí cúndor saibólla no faiyum, beraite bacór mazé diyum. Añálla góror mazé nodi. Añálla óde dui dhikka óde di. Farattú do fañs dhikka lodi híba aní aró di. Beraite zaibar cót cúndor goré. Walakin ya ikhwani, Ramazanu hulla mani, añár mukót, añár jisimot aññí rong lagaiyum. Tóile añár jisimoré aññí hondilla cúndor goijjum, añár gurfawá aññí hondilla cúndor goijjum, añár górgan aññí hondilla cúndor goijjum, añár góror mazé rong aññí hondilla lagaiyum, jibis lagaile hondilla lagaiyum, dikor lagaile hondilla lagaiyum. Ítar Ramazan hoó de yián endilla mortaba de. Héçe foóñsite añáttu ki óo foribó? Age isti'dad tam óo foribó. Añár bútore iman táa foribó. ولذلك فرق بين الصوم والصيام. شو الفرق بين الصوم والصيام؟ Ezzone tuáñre sual goijjí. As-sawm, sawm mani ki? Siyam mani ki? من حيث المعاني الشرعية التي وردت في القرآن. As-sawm galoré amat gorón. Siyam feçoré. As-sawm gal sóolon, siyam feç sóolon. Ya subhanallah. ولذلك ayat ibár mazé siyam. Arek zagat, إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Sawman, ítara hoto dhilla hoór. Moriyamoré hoódde, ottóttor hotá. Keén hoiyé hoi faronen? يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Tuáñr maayó hóraf maiyafua no accíl, bafó burai goré de héndilla insán no accíl, e ham hattó cíkko. Tóile íba kiyór homot di? Mamul gura hotá hoiyé niyan. ومع هذا Allah hoódde, إني نذرت للرحمن صوما. Añí manos goijjí de, añár zabanoré hefazot goijjum. Sóli. فلن أكلم اليوم إنسيا. Añí zehóno maincólla no matiyum, toi yián mat no ni. No matiyum mani burai lofzó estemal no goijjum. Hórafi lofzó estemal no goijjum. ولذلك Rasul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, فإذا كان يوم صوم أحدكم, honó uggwá manúic ruza raikké de óile, فلا يرفث, maiyafuaindor kinara no zaiyó, ولا يصخب, dhoóñr dhoóñr uzor no diyó, hoziya no goijjó, فإن سابه أحد, honíkka gail diyé de óile, أو قاتله, aiyóre dhekká maijjé de óile, ki hoibá de? فليقل إني امرؤ صائم. Bas lofzó ibá hoibá de, añí ruza raikkí. Ruza raikkí mani ki? Ikhwani, añárar bútore, malec, fi, yani, honó kitab, malec, halas, mukaddimatan malec, halas. Zodi tegil óile tegil ólla no, bas misal ólla, malec, ma hada. Añárar bútore honó uggwá manúicor kofil zodi amir de óile, rastar mazé ek mane elale añár yián amir falana. Uitar yián rastar manúic uggwá. Ek mane yián fon óibo né? Wazonor mazé, mizanor mazé boro óibo né? Tokdiror mazé boro óibo né? Fulicor átor mazé din yián boro óibo né? Óine boro óibo né? Náki tuáñr nozoror mazé boro óibo? لا يمكن. ولذلك يا إخواني، إني امرؤ صائم, mani añí ruza rakkí, añí ruza mani ki? Añí Allar kafalotor mazé así. Añí maincór kafalotor mazé no. Iza ká manúic ibá amiror kafalotot de hétolla, añí dhorai giyói, fissá ai giyói. Hátta fulic óile de dóro, añí eggúa dhoóñr fulic. Farar mazé aiyóre maincóre marir, ekama gílle félaiyí, fólanare ekama faite saáidde kofil amir. Zutiya gorí firai no dim tare. روح يا أبويا مع السلامة، الله يستر عليك. En no hoiyé. فإذا كان, zodi manúic ibá en hoódde óile, إني امرؤ صائم, añí eggúa Allar kafalotor mazé, añí Allar zimmar mazé, ítare maron keén óibo ela? والمشكلة يا إخواني, Romzanor mazé mogorifor agor wokto ibá bicí kimoitta wokto. Kiyór kimoitta wokto de? Dua mage de wokto ibá. Wokto ibá añára estemal hoçé gorír? Galalir mazé. Kiyólla hoi faron? Dui zalot di uçí aré añáttu, macállah, fuaindor maye hána fagat nin, ek sufra fot gorí félaiye. Héçe amor agottú górot bana de híin, górot duare ki asé de híin kiyé nahá de. Gañçor duare ki asé de híin ar zone nahá de. Tóile añáttu híin ki goijjé? Rastattú neeli untú sombúsa ana forer, udare untú bolil ana forer. Beggún farat goijjé saidde morir agottú. Búriye marile hétunot marir, sodom marile hétunot marir, gari solai no zane de híin dekíle hétunot dekír, zamot forile hétunot forir, galali goríle hétunot gorír, laánot dile ekzonore ekzone hétunot dir. Ibá aslon الوقت المحبب, cúndoijja wokto wa, miça wokto wa, moza wa wokto, hone loi félasso. Dua wokto Romzanor mazé bicí kimoitta wokto. Dunúa añára faida fai náki no fai sai. Uggúa wokto óiye de mogorifor agor ibá, ibá cúna híra jawahir. Ar uggúa fozoror agor ibá. Dunúa seder bedorot zagói. Ikhwani, ليش? Góror mazé za asé ta háile. إيش المشكلة؟ Ek zagar mazé manúic uggúa aiyér, ekkán mosóidor mazé ki añí eddin hotá yián hoilam. Sombúsa biyari uggúa rastar mazé anlai fañs só zon tiya gorí félaiyé, hoijja dibolla. Tuñí añárar feñçor mazé lati maro. Añára no besitam né Romzanor mazé? Maincóre no kinte hoór, ó bazi, mui honikare mana no gorom. Walakin afdal cei, góror hána hon, házu loiyaré issari goron, faní loiyaré issari goron. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeén goijjíl héndilla gorí goron. Aslan Romzanor mac ibá kessú wozon homaibólla, Allar kinara óibolla, gorib gonda ólar ehsas óibolla. Ikhwani, aró mottú aiyé ayat inot. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ikhwani, kutiba mani ki? إيش معنى كتب؟ Ek zagat hoódde Allaye, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Qada mani faisala goijjé. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. Faisala goijjé, kataba. E zagat hoódde kutiba. Kutiba yiánore torjoma goille keéngorí hoó foribó? Tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Lofzó tamaman. Zeén Allaye hoiyé héndilla gorí buzíto saidde óile, tuáñrar uore ruza foroz óiye no, ruza foroz ówa giyé. Tóile foroz hone goijjé? Ayotor mazé hone goijjé yián dahái der né Allaye? Ruza añárar uore foroz goijjé de íba honnúa? Beggúne hoi fari de Allah de yián. Lekin ayotor mazé Allaye hono en hoiyé né, añí tuáñrar uore ruza foroz goijjí en hono hoiyé né? No honor mani ki? Ikhwani, tuñí aijja musolmanor farat, musolmanor decót, Sangtiya beggúne ruza rakér, alhamdulillah. Walakin tuáñra age nobir zobana foila kadimot aiyó. Zodi aré endilla uggúa nezam nazil óiye dé bóli, nezam íbaye hoódde hána nái, faní nái. Ó Allah, na, keéngorí nahái tákiyum? Añára kéti gorí dé manúic, añára duk gorí dé manúic, añára ham gorí dé manúic, añára mehénot gorí dé manúic. Bal Bodoror loráit añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Modinattú bodor fán baáre de, Modinattú bodor fán hoddúr dure onora hoi faron? 150 kilo. 150 kilo mani 150 kilomitir. Fottí 1 kilot 1000 mitir. Tóile ho mitir óiye? من سريع في الرياضيات. 150,000, 1.5 lak, mane, uñth hom tákkil de fottí tin zone uggúa uñthot. Hozorot Ali ibne Abi Talib, Marsad ibne Marsad al-Ganawi, Marsad ibne Abi Marsad al-Ganawi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakor maze tin zon uggúa uñthot foijjé. Itará dunúa hoccá. Rosul sallallahu alaihi wasallamor bos hoddúr? Bodoror lorai ódde añárar nobir bos hoddúr? Há, Faisal, كم كان عمر النبي؟ كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر؟ نبغى من هناك واحد يقول. يونس، كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم في بدر؟ Suwani, añára uggúa nobir boccúa dóri no fari dé óile. 40 bosóror mazé añárar nobiye nobuwot faiyé no, halas, e 40 bosór. Ho bosór dawot diyé Mokka? 13 bosór. Taif 13 bosóror mazé giya bosór dóri óiye? 53 óiye no? Toi Modina zaiyóre 2 bosóror mazé Bodoror lorai, bosór dóri óiye la? Buro óiye na hino? 55 sana. Modinattú Bodor zon ruza rakíyaré, e dunú hoccá fuaye hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí soro, añára añçiyum, añára fariyum." Nobiye hoódde ítararé, "Wallahi, Allar kosóm háiyaré hoóidde, ما أنتما على المشي بأقدر مني, tuáñra dunú zone añáttu onora bec añçi faribá de héndilla no. Tuáñra dunú zone añáttu onora bec añçi faribá de héndilla no. Ar añáttu yó suwab no lage de héndilla no. وما أنا بأغنى من الثواب منكما. Allar rastar mazé añçon, yián bicí boro ham. Añáttu suwab yián no lager buli tuáñrare hone hoiyé? Bórate zendilla héndilla." Tóile ehón tin zone zodi 1.5 lak mitir añçte de óile, tóile ekzone ho mitir soijjé, 50 mitir soijjé, 50,000, 2.5 lak añçte. Ruza rakíyaré. Aññí óile tuñí añçi farim né? Bos entú Jidda kilo 14 zao. Kas hono mikká no. Bos la 14. 14 كم كيلو؟ كلها قريبة تقريبا 35 كيلو، مدري 40 كيلو. One? 35. مو كثير. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 lak mitir añçer. Tuáñre aññí faníyo diyum fúañti fúañti. Tuñí añçibá, aññí dorraza loi zaiyum tuáñre fúañti fúañti. Fanír tirac lagile faníyo diyum tuáñre. Ya ikhwani, añáráre awwal cúrur mazé cuñçai mari félaiyé. Gura ók, bura ók, añçi no fare, duñri no fare, far uçí no fare, zole de bútore, kiyólla, cuñçai nac gorí félaiyé. Dui lombor mazé, cúkka ói giyé añára manúic uggúare entú sofor gorá diyé. 45 bosór baade sofor gorá diyé. Hono hame. Híte zeéñtte niki honó ekkán dec foóñsse, héçe maincé sual gorédde, Saudi Arabottu eto bosór baade aili, ki zuraiyós? Óde feñth ibá zurai diyé, ibá Saudi Arabot doulot. Kiyólla? Hóde héçiyar manúic beggún gali, ham nogoré, góror mazé bói táke, feñth ibá neeli zagói. Malaysia tar hotá nokol gorí dé aññí, aññí hono ói buli nohoir, noói buli nohoir. Ki zuraiyós? Óde doulot ibá zurai diyé. Za óibo, aham cé feñth aiccé, alhamdulillah. Ikhwani, hé woktot zodi aré hána nai, faní nai, en hoódde óile, dilot duk aibó né? Dilot duk yían nuaibólla, Allaye lofzóre lariyaré, aññí foroz goijjí no hoó, ki hoiyé? كتب عليكم الصيام. Yíanottú ki faida fair? Ó bái, yíanottú ki faida fair? Insánor dil hóde yían bicí boro cíz. Insánor dil bángon hóde yían bicí boro cíz. Doro doro hotá zeite hoói no fari. Báz maincé hotá hoóde wallái tháñça loddilla. Dóle kuf mare fán, gorom faní dháli de fán háre. Kiyólla? Íde rijjal diyan deháibolla. Aslan ó bái, izzotdar maincé, torbiyawala maincé, akhlakwala maincé, gom maincór fuainde maincóre galali gorí no fare. Hátta guccá uçíle dá, hotá hoitó mone hoilé dá, galor tíai zagói de hán nasún, hoi no fare de. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala tuáñre sobok dedde, maincé dile duk fade hotá mubacir gorí tháçar dila gorí no hoiyó. Allaye hoitó bóli honó guwári no hoitó Allar uore. Ó ma háda Allaye lariyaré hoódde, كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ruza hodiyán zanilam, foroz ówa giyé hodin. So, subhanallah, aste aste, habba habba. Fil Quran héndilla beci bábe sulasiyat. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ó Allah, hoóñtte? Hodin? Ho mac? Añára mainní ruza raká foribó de yián. Foila ek din tákkil bana. 10 taríkka Muharramor bana ekkán din. Romzan zettú foroz óiye, Muharramor 10 tarík ibá wajib nái, ar sunnot ói giyé, zattú mone hoó te rakér, suwab far, fozilot far, zattú mone no hoó te no rakér, tar uore honó guná no. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ó Allah, mainní, mainní ar أياما معدودات. Hokkán din, goni fare de héndilla din ban, hokkán din. Hokkán din hoilé aññí tuáñre, tuñí hodin buzíba, óite fare 3 din, 4 din, 1 hafta, 5 din, 10 din, óine hokkán din. Hokkán din mani 1 haftar yó hoó, 5 dinor yó hoó, 1 macor yó hoó, óine bái eno, hokkán din. Tóile aste aste aiyér de. Foila ruza foroz óiye, mainní. Hokkán din, mainní. Tóile yar baade, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Romzanor mac ibá tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ikhwani. Tayyib. Kiyólla foroz goijjé Allah? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Tuáñrar age Yahudi, Nasara ól, itarar uore ruza foroz ówa zail. Hítara lari félaiyé de, no raké de, bodoli félaiyé de, lekin Allah itarar uore yó héndilla ruza 1 mac foroz goijjíl. Toi yián hotá hoónor mani ki? Hikmot ki yián? Hikmot óiye de ó bái enol. Añár uore ekkán mosibot óiye. Añára fara yiánor mazé beggúne ekamot izzot goráiye, aññí ekzone gorái no fari. Añáttu sinta laibo né? Sinta beci laibo. Lekin aññí zodi yián fúinni de óile ubáiye no fari, ubáiye no fari, guñça farilla dhiya. Eka maka hoitam. Ó bái enol, añárar góror mazé kara banai. Aññí córikalla hoziya dir. Córika góttu neillí saáidde, jiran ezzone guñça farilla dhiya kara banai, guñça farilla dhiya kara banai. 10 zonor ze hál, añáro e hál. Hálas, kara banai tákile mafi muckil, rastar mazé añáre bocka marilam. Kara bar zeéte córikattu aibó, farar mazé zeéte aibó, éte añár górot aibó. Zodi añár górottu háli kara ba giyé de óile, aññí kara ba sára boi tákiyum né? Kezalik, aññí musolmanore Allaye ador goré buli hoór. Zodi Allaye añáre háito no zedde, loito no zedde, háli añáre no zedde óile, toóu Allaye añáre ador gorér din hondilla? Yohudi óle hái zargói, Nasara óle hái zargói, añára ki hái no fari? Hétolla hoódde, كما كتب على الذين من قبلكم. Itarar uore héndilla óil. طيب، الآن يا إخواني السؤال المهم جدا. ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم؟ Romzanor ruza foroz ónor hikmot ki? Hál Allattú moksód óiye de añáráre búka rakíballa. Hál Allattú moksód óiye de añáráre hána faní háito nodibálla. Romzanor mazé ruza foroz ónor hikmot ki? ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم؟ Kiyólla foroz óiye de? Allaye juab der yián, لعلكم تتقون. Allare dhorai faribálla, yáni Insán hoó de íbattú awamil musaida lage. Insán, aññí tuáñre hoói, insán, añára insán. Zobin yíanor uore moklukat ólor bútore, doro doro moklukat ólor bútore, añára ebbe norom wá, doro gínor bútore. Ebbe norom wá yó, beggún ótene doro wá yó. Keén norom ó doro yó, añáre ezzone hoó de tuñí ki hoó? Norom moklukor bútore no, bilai asé, giya asé, inor bútore no. Doro gínor bútore, aññí norom ó doro yó, doro bana mucúa loi. Muc doro náki aññí doro? Hon doro? Aññí mucólla fariyum. Lekin añáttu laçí asé de óile, añáttu guli asé de óile. Awamil musaida, añáttu hátiyar tákon, añáttu silah tákon, añáttu sáñt tákon, añáttu modot tákon, laçí wagaira tákon, zínor zoriya aññí doro ói zaigói fari. Aññí norom wá, háf asé, sil asé, mosolan añáttu nora des, lekin aññí garí solaiyóre fús gorí zaigói farir. Indi awamil musaida, tóile aññí insán ibá, ahtaj ila awamil musaida, Allaré dhorai faribálla, Allaye hoó de añáttu hádiya ibá lo, honnúa ruza. Ruzar macót tui añár kinare aái faribi, tokuwadar bonda boni faribi, muttaki bonda boni faribi, forezgar bonda boni faribi. Dekkó no bái no? Idan hada shahar aslan, Ramzan ibá, Allaye diyé de añáre hádiya kiyólla, añár mortoba boçíballa. Hé macót zodi aññí ruza no rakí de óile, hé macór mazé zodi ar aññí nuáz no forí de óile, hé macór mazé zodi aññí burai hórafi aró bec gorí de óile, hé macór mazé burai hórafi filim ól sai de óile, hé macór mazé zodi aññí maa bafor naformani gorí de óile, hé macór mazé aññí surai aró beci gorí de óile, hé macór mazé aññí hoto gorif deháiyore thiañ gín loi aññí háli gá felai de óile, bosór thiañ zulum no gorí de beggún Ramzanot aái gorí. Bosór thiañ cóitani no gorí de Ramzanot aái gorír. Hás to no báiyain ól, tarabi forá de za hodún báiyain de. Alhamdulillah, añárar báiyain aksar bála. Lekin hodún báiyain de fúinne de, ahyanan nuáz forai felai de uzur da nai. Kiyólla? Hoó de ar dua di óiye, thaim óiye, ki goríyum? Wa hada la yajuz. Tóile ya ikhwani, Ramzanor mac ibá osolor mazé kiyólla? Añár tokwa boçíballa. Ízan Ramzan, ó báiyain, Ramzanor mac ibá ende modarasa no, bana guraccá kolej no, guraccá iskul no. Ramzan ibá jamia, bicí boro yunivarsiti, jamia lil akhlaq qabla kulli shay. Cúrur mazé akhlakore sóiyi goríbo Ramzane. Ruzaye hodún maincóre deké, ar hodún maincé ruzare deké. Ruzaye deikké, baaz maincé hoó de, "Wallah, eçé foóñsse kene gidani saim lossé." Yani, hada agrab shay. Yani, ruza raikkó de Allah guccá ebbe nakot foóñsse gai, mari guccá mari fári felai de sór. Ashan inta saim. La ya akhi, Ramzan endilla no. Shahr wa sawm yuhazzib al akhlaq. E akhlak inore bála gorí, tóile tuñí ruzare dekór, naki ruzaye tuáñre dekór? Ízan ya ikhwani, awwalan, Ramzane añárar akhlakore bála goríbo, akhlakore fosón goríbo, akhlakore cúndor goríbo, akhlakore rahámot wala akhlak banaibo. Ikhwani, Ramzan شهر الصيام، شهر الأخلاق، شهر العبادات. Hozorot Imam Malik rahimahullah, tañr hañsé fura zobinottú hontú hontú manúic ól aitó fonná foribálla. Romzanor mac ailé hádisor kitab bon goríyaré, Kuran kúliyaré hoitó de hondilla, "هذا شهر القرآن", ibá Kuranor mac. Kuran foró. "هذا شهر القرآن", ibá Kuranor mac. Ikhwani, Romzanor mac ibá شهر الأمجاد. Bodoror lorai, foila lorai. Hondilla izzot Allah tabaraka wa taala Romzanor mazé diye. Héndilla Mokka, añí loi tuñí loi ze Mokkar mazé así yá. Mokka yián kaferor dec tákkil ek zobanat. Kaferor fara tákkil. Mokka yián fota óiye de Romzanor 20 tarikot, ahéri acár awakhirot goler gedi yala. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka yián fota goijjé de. Modinattú ta ila Jamum aiccé de, Asfan aiccé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam ruza rakíyaré. Asfanor mazé zettá naki foóñsse goi, tóile maincóre hoódde ehón ruza noraikko. Kiyólla? Tuáñrattú Mokka gola foribó, óite fare lorai óibo, tóile kuwot laibo, takot laibo, bol laibo, tóile ruza rakíyaré tuáñra jihador mazé, lorair mazé lami nofaribá. Romzan ibá endilla mac de, ze Romzanor mazé Mogul Tatar óler duniyai hái háiyore aiyér, khilafa Islamiya hótom gorí félaiyér, Erak báñgi félaiyér, Erakor age zedún dec tákil beggún báñgi félaiyér, khilafa Islamiya báñgi félaiyér, Suriya báñgi félaiyér, Filostinor modde ai foóñsse goi, Misirottu jec bair óiye, zobordos lorai Ain Jalutor mazé. Allah tabaraka wa taala hé Romzanor mazé musolmanore zitaiye, zitiyare Mogulore tiya gorai hótom goijjé. Romazanor mazé Salahuddin al-Ayyubi يحرر المسجد الأقصى في ليلة العيد. Kúci, diyan kúci, hedin kúci ó Baitul Maqdis azad goijjé diyan. Idor kúci, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar forer. Ramazan shahrul amjad. Cáhar dóri kulon no, bol kelaibar, furferar inen no, bal minal mushkil, hodún maincé tofsir goré de hondilla. Romzanor mazé diyan kúci di Allaye ruza rakóinnare, فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. فرحة عند فطره mani, iftarir októr mazé kúci no, no, no. Walau tuñí zodi buzíle óliyo, ekkána gorí sóiyi diyan. Lekin eçé فرحة عند فطره mani Idor din. Etolla hoóide añára Idor dinore يوم عيد الفطر المبارك. Idor din فرحة عند فطره, ruza rakóinnalla diyan kúci, ekkán kúci يوم فطره. Billahi, ehón añára manúic iftarir októr mazé kúci en hoóide óile, toi hodún maincé iftari loiyaré, fuáñitta loiyaré fúañ no giyói, ítarar hálot kene? Faní háiyaré iftari gorér, íte ki kúci ór? Faní háiyaré fuáñitta ruza rakér. ولذلك يا إخواني، فرحة عند فطره، المراد عيد الفطر المبارك. Héndilla ó báiyain ól, ó murobbi ól, arekkán kúci Allaye rakí diye honnán, كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Subhanallah, Allaye rakí diye, Allar yad, kúci, hédin jonnotor mazé. Ikhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, إن في الجنة بابا يقال له الريان. Fi mani bútore. هذا الباب الداخلي، هنا في باب داخلي. هذا باب في المسجد. في المسجد mani mosjidor bútore dorza yián, no? Ainar dorza mosjidor bútore no? Uán luwar dorza yián ka mosjidor, yián mosjidor dorza hoilé yián. Yián bútoror yián ka bútoror dorza. Tóile fi mani ki faida far? Bútore. Nobiye hádisot إن للجنة بابا hoitó, jonnotolla dorza yián hoitó. Lekin nobiye hoódde hádisot, إن في الجنة, manúic jonnotor mazé dahél óiye. Beggúlun zar, héçe bútore ekkán dorza asé de jonnotor bútore. Hé bab yiánor nam Ar-Rayyan. Rayyan mani tiraccá manúic. Ítara fanír lot fon, tirac more fán faní hái faron, tirac bore fán hái faron. Babur Rayyan, hoçé yián? Jonnotor bútore. E dorza yiánottú ó báiyain ól gólibo de honnúa, ruza rakóinna ól gólibo de bana. Ruzare ador goróinna ól. Ruzare Allah razi ó de héndilla gorí raké de manúic ól gólibo de. فإذا دخلوا, góilla óile, أغلق, dorza yián bon ói giyói. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ikhwani, ruza rakíyum de añára niyot loi, ruza kúliyum de yó niyot loi. Niyot gorón bicí bála, fúañitta hána hoón bála, fúañittar hána ahéri októr mazé gorí hoón bála, iftari yó cúrur mazé gorón nan bála. Hátta muazzininore hodún maincé nosiyot goré de hondilla, tuáñr faní tuáñr átor mazé tákon. الله أكبر، الله أكبر. Ba tuñí hoó. Hodún muazzinore héramot fúnile age íte hái félaiye. Macállah, fet tari bugla gorí félaiye. Baade Allahu Akbar, maincóre azan de. Maincé tuáñr azanolla bori, akhartahum shuwaiya, maincóre ekkán gorí deri gorí félaiyos. Fozilot zibá faito, híbattu deri gorí félaiyos. Ar hodún muazzinine hoó de, fozilot íba deri no fán, héramor azanor fúañti dibo ni azan di félaiye. Tóile tuáñlla deri ói giyé. Ilen azan fura fán. Walidhalik, ekkán gorí faní háile la mushkila. Kaannama taftur. Wal afdal ya ikhwani, dóro uggwá manúic garí solar. Hádhihi minal mashakil al ajiba. Garí solar, zamat foijjé, more azan diyé, házu nai, faní nai, ki asé? Ze hom mazé. Ki asé? Hoi no farim. Nelai, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart. Écel. Ar hodúne nok hár. Kiyólla? Ói sari gorér diri. Aslar ruza raikkó de tui salor uçíyare rosí ekkán berai berai fakkara fakkara mar ruza aiyé dóri félo, en dóri félaiyes. La yumkin. Ruza raikkó de bin niyya wa tafukkuha bin niyya. Honó muckilot foijjó, hána nai, faní nai, zorurotor mazé foijjó, bin niyya takhla, niyot loiyaré. Tóile hétolla ó bái, enón ruzar niyottán forai no félai. Lec, fottí din niyot goríba de yíanot, fottí din tuáñlla bicí suwab. Bos, macálla guñça niyot gorí félai fare. Ikhwani, tuñí añáttu fare né yían fusár lodde náki bála de yían fusár lodde? Baz ahyanan hodún maincé hoó de, tuáñra añárar mosjidor mazé aiyére darbaka gorí diya, akol asé de yíanote lari diyo. Ó bái, aññí tuáñre fare de yían no hoóir, bálagan hoóidde. Macálla, ek niyot goillé fare né, fare, la muckila. Lekin bála né, la. Tuñí loi aññí loiyaré, hoór silabacor mazé thiañ asé de óile, holiba honnán tuwai, hoor honnín tuwai, hánar mazé moza honnín tuwai, ayyi cai, añár istitaar bútore bála zeddúr asé eddúr loi. Ahéri bála añáttu istitaat nái dile heddúr no zai. Añáttu zeddúr istitaat asé, heddúror mazé añári bálaigan sai. Kadalik, ebador mazé kiyá yían no sai? Tóile aññí ruzar mazé ó bái enol, fottí din niyot gorí bála. Fúañidda háidde yían niyot no nen, ó yíano niyot. Walakin dilor mazé tháar goijjé de yían aró bicí boro suwab no né? Tháar ainné de no né? Tháar raikké de no né aññí? Tóile añáttu ador asé de hétolla no né tháar raikké de? Añáttu ador no táke de tháar táke de no né? Dilor mazé uggwá tháar aiyón, yad aiyón. Ikhwani, ruza hocis loiyaré báñgi zagói. Añáre hoó de ahéri 5 minit asé de mane. Tobe mane, "Ó ma zambi fil mawdu." Añár duc ki? Aññí beha hotá aijja bicí no hoitó, kissá no hoitó. Sah, naki aññí beha sura ekká ekká giyí goi. Kullu ma qult, lissa wahida aya an siyam, lakin ma fi mushkila, insha Allah. Ayat ibá fura félaile, ahawil anni akhtasir. Tóile ó bái, ruza aññí de raikkí, kiliyar báñgi zagói, báñgi zagói manin, mari bángasura gorí félail nane. Ikhwani, fi shabab ana shuftahum wa shahadtahum. Hítar uggwá backa asé, backa íbar nam óiye de backa dattuna. Backa dattuna dóla yamalu e. Bosóttiya ma yatagabalu fi futur wala fi shay. Bosóttiya ítara futuror mazé dola no. Ruzat, fozoror nomaz fori, leppaçi boi, tuna dháli, futur gorí boi ítara. إيش البشكة العجيبة دي؟ هذا ولا سلمون ما يسوي كده. كيف انت دحين بشكة التونة تسوي كده؟ إخواني. Hétolla daiman bála manúcor loi fúañijjai goríbolla cectha héros goijjó. Baaz maincé hoóde, يا إخواني, tuáñra mutawwi'a, والله فيكم شوارع، أنتم ما فيكم خير. Morile mutawwi'a íte zaibo de torfo. Mutawwi'a íbar loi bála fúañijja loiyóre fúañijjai goille hoboror mazé íte zaibo de. Yíñot zai dua magile íte magibo de. Hanile tolla íte hanibo de. Tor hozzo asé né saile íte saibo de. Beháwai no saibo. Beháwai zeéñtte fúrai giyói, héñtte hédin fúrai giyói, مع السلامة. ولذلك صاحب أهل العلم والفضل. Zahir gom asé de íta no, hákiki gom asé de íba. Hodún manúic baáttu من برا هلا هلا ومن جوا. Híba no, gom hákiki bála. Tóile يا إخواني, ruza báñgibo de, e faní hon, e hána hon. عمدا وقصدا, sai suti. Añí hoói no fari, masalan, tar fore giyé, háiyi, feñth bóre fán háiyi. في مشكلة؟ لا، ما فيش مشكلة. من أكل أو شرب ناسيا فليتم صومه. Ruza furai do, فإنما أطعمه الله وسقاه. Dóro masalan, añárar farar mazé mosjidor mazé eçé házu diyé, iftari goríbolla moór agottú, añí asóror baade goillé házu dekíyaré, hodún maincóttu búk lagilé manúic hodúnoré de ki buli deké dé, hoto dhoilla deké ín. Tóile ehón házu ín deikkér ar suk kene giyé, dhing dhing guli giyé, lep baçi boi há cúru. Añí boiccí háir, añár bái Fésal aiyóre hoódde, tuñí ruza no rakó né kiyá noiyér? Añí burá manúic, 50 bosóror uore ói giyói, 60 bosór ói giyói. Házu eçé golat bazi giyói. Íte añáre ruza raikké né fusár loiyóre ar no, te añí billa kene bela. Ar ki gorim, códer 19 tiya hozzo óiye, ar ek tiya laga tái do, ene faile felaiyum. ولذلك hoóde burá manúic uggúa deikkó de óile hádde, essú no hoiyó tará. سيبوه، دعوه, eri do. Lep baçi boi háñda háilok. Baade faní hok. Háiye óiye. Dada, tuñí ruza no rakó né ki? Walla, mottú dar forai giyé de. Ó de, alhamdulillah, bála. Lakin juwan uggúa deikkó, 20 bosór lissa, 22 bosór. Hítare hádde dekíle hoói faribá né, nam tare hoói faribá. Kiyólla? Te juwan, يستطيع أن يتحمل. Hétolla hodún masala, hás Ramzanot, juwan loi, burá loi forok. Manúic uggúa eddin Hozorot Abdullah ibne Abbasor mojlisor mazé dorosot aiyóre hoódde hondilla, يا ابن عباس, añí biya goijjí de Cabanot. Toré hone Cabanot biya goitté hoiyé, añí hoiyí né ki biya goríbolla Cabanot? وهذه مشكلة. Hodún manúic salak beci óde, Cabanor ahérir mazé yumkin istiraha gosor kere hosto zage falla, íte aiyóre eçé biya goré. Idor agottú itliya nai. Tóile هذه مشكلة ثانية. Tóile íbaye hoódde, يا ابن عباس, añí biya goijjí de Cabanor mazé. Añáttu ruza rakíyaré bouwóre suma dito mone hoór, añí fúinni de nobiye dito hádisor mazé sunnot bóli. Edún sunnot beggún fora giyé. Yían asé de ekkána. Zeén hodún fuaindé la dari raké, wala kasra hoóde nobiye sur raké de sunnot yían asé ítattu. Tóile hodún sur raké lekin dari nai. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame sul rakíto larair hálot olla sahih, lekin daríyo rakíto. Tó tui tó nisottú buzái felaiyós, uottú rakíle keén óibo? Sunnot íte banai yián faiyé de honnán, añáttu bouwóre suma dito mone hoór. Fariyúm né? Hóde no faribá. لا يجوز. لا يجوز hoiyóre íte boi táikke. Matá ahéri hóraf ói giyé. Hóde toóu sai na maincé keén keén sual goré. Burá uggúa asé laçí loi bóddiyaré. Hóde, يا ابن عباس, añí tuáñr wazor mazé fúinni de Rosul sallallahu alaihi wasallame bibiyaindóre suma dito de yían ruzar mazé, añár zindigir mazé no gorí, añí bicí deri gorí fúinni, añáttu azzu lager sunnot yían adai goríbolla fariyúm né? Hóde faribá. Íte ahéri matá tassíri giyé, daríte uçíyaré hoódde, añáttu hók asé de náki burá íbattú hók asé de? Suma don yían har hók? Añáre ejazot no dór, ubaré ejazot dór. Hoódde íba burá manúic, suma dileyó لا شيء. Íbattú honó cis no loribó, honó taharruk no óibo, honó hótarar mazé no foóñsibó goi. Tui awwalan hoccá, sániyan biya goijjé de Cabanor mazé. Ekkán arekkán no aníbo. ولذلك يا إخواني احذروا, hári tákiyo, huciyar ói tákiyo, musibot yíanottú. Naam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hodún sunnot ól. Ahyanan nobiye uzu banai, nomaz foitto zaibar cót, Hozorot Aicá dorozar ín tíai daito. Kiyólla? Nobi ente neelibar cót suma dibálla. وهذا حق بين الزوجين. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam suma diyaré zaito. Tuñí loi añí loiyaré nobir dóilla imanor mazé nofsor loi endilla kawi ói fari, no ói faille tuñí endilla dóile افعل ولا حرج. Lekin tuñí endilla no dóile. Hás to mosjidor imam. Zaiyóre nomaz forór goi tuáñr uzu tuzu báñgi giyói. Tui yá keén óibo? ولذلك احذر, hodún cíz ottú hári táikko. Rosul sallallahu alaihi wasallam uzu banar ekmatro Mahmud ibn Rabi' boc hoddúr? 5 bosór aijjó golot di. Añár gua aijjó así gura keén gorér sawa, 5 bosór, 6 bosór íte. Keén keén gorér. Waz fúnte asé de waz keén fúner no dekón no bái. Endilla hada e bosór, íte to 6 bosór. الآن ده 6 سنوات. Mahmud ibn Rabi' wokto ibát 5 سنوات. Endilla mikká tákil de bekkana, fedan mikká. Tóile nobiye uzu banar, Mahmud aiyóre, nobir yót aiyóre, gori dahá diyaré zargói. Ek moto dahá diyaré ki? Lissa 5 bosór za, 6 bosór golér. Tóile ar moto aide nobiye faní loi, há dai loi, gurar galor mazé. Mahmude hoide mela diye beggúlor. Beggúnor mugot. Tóile Mahmud ibn Rabi'e hoódde, hoccó ói baade, buro ói baade. Taban nobi wofat ói zargói de Mahmudor boc aijjó 7 bosór, 6 bosór, 8 bosór durot. Tóile hoódde, عقلت من النبي صلى الله عليه وسلم مجة مجها في وجهي. Hoódde nobiye wofat óibar age añí endilla holo añí dóri faijjí de, añáttu tháar asé de, nobiye kulir faní añár muúse maijjé de. إذن هذه سنة الآن، سنة فعلية رسول صلى الله عليه وسلم. Yá farar fuaindóre kuli faní maille, aró fan háiyore maille, keén óibo? Bisar keén keén aibó? Tuáñttu zodi sunnot iín adai gorá foredde óile, افعل هذا, tuáñr nati asé, fuator nati asé, ziyór nati asé, walakin ede fan no háiyo. Fan dúi felaiyó tamaman. Kiyólla? Tuñí sunnot buli hoiyaré, behakkán gorí felaile arekkán musibot no óibo né? Walou kan tuáñr fún óileyo. Foriyar fuain loiyaré no goijjó. Tuñí loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam loi fuan no. Rosul sallallahu alaihi wasallam mubarak. Dui lomborot nobiré beci ador goré. Tin lomborot nobir asar ól tuwa. Faní maijjé aró kúci óiye, fuaye kúci óiye, fuar maye kúci óiye, fuar bafe kúci óiye, beci kúci óiye. Kiyólla? Añár fuaré Rosul sallallahu alaihi wasallame kulir faní maijjé. Saáde tuñí maro sai, cúrdat dibo ki bisar farar jale asé modda no dibo. ولذلك يا إخواني احذروا. Hodún cíz. Tóile faní hon, hána hon. وما في معناهما. وما في معناهما mani. Faní dá hánar fuan ziín asé. Gulkus solon masala. Au ze cíze feñth bóra de héndilla, indirecín tákon, au héndilla nol tákon. Iíne ruza báñgi féla. Taib. Bakkák maille ká rabur niyacor biyaram asé. هل من مشكلة؟ لا مشكلة. ليش؟ Kaida de óibo ene الزلى، إن الزلى زلى، فما وصل إلى الزلى كان زلى. Zulat foóñsse, ruza báñgi. خذوها قاعدة. خلاص يا إخواني. Bakkák maijjí, ruza báñge né? No báñge. Héndilla sukkaror indirecín. Issarir agottú, 10 minit agottú añí insulin maijjí. Fariyum né? يجوز. Sukkaror insulin. يجوز. متأكدين يجوز. Sukkari biyarami manúic nái? No maro indirecín. يجوز. خليك قوي، لا تخاف، لا تتردد. نعم، هذا يجوز. Añí tuáñre hoidin, إن الزلى زلى وما وصل إلى الزلى كان زلى. خلاص، هذا ما يوصل للزلى، هذا في الجلد. Samot. إذن اضرب. Tahlil olla loloiyen, لا مشكلة. Endiricín maijjé, hondilla endiricín, zibá feñçot nuaiyér, la muckila. Zibá gaat bol der, bol no der, la muckila. Zibá gaat bol der, muckila. Hánaye, faníye gaat bol der. E gaar bol zedún aiyér, beggúlun muckila. ولذلك هذا إيش؟ Begga fuañijja asé. Allaye ekkán hoilé ar hodún engorí hoó. هذه مشكلة ثانية. Tóile ibá هذا مشكلة ولا ما في مشكلة؟ مع إنه هذا في eçiya fecát. Tóile ekzone hoódde, أنا عندي سؤال. إيش الفرق, e cúñça ibá loiyaré, وبين بخاخ الربو؟ Niyacor biyaramme zibá maijjé, híba loi cúñça loiyaré ki forók? أولا، فرق جوهري، جوهري mani asasi, kulli. Ek góror mazé bolab lagaiyé, ar ek góror mazé rong maijjé. Rong zendilla gorí maribó marok, híba loi bolab loi fúa no óibo né? Bolab loi rong loiyaré fark. Debalor hotá no hoi, turtabor hotá hoi. Hodúne bolab bogeraiye olar mazé, ar hodúne turtab gorí felaiyé. Olat faní bicí foré, turtab olattú 2 mac, 3 mac baade, bicí bicí 6 mac baade amot hon gora foré. Mane, ene ekta faní foré de sala. فإذن هذا خلاف جوهري أصلا. Bakhákor ibá, هذا صاحب مرض, biyaramme manúic. والعلاج ليس عيبا, honó aib no elaj yián. Bal elaj yián wajib ibar uore. خلاص؟ بينما cúñça há de yián في الأساس حرام. في الأساس tuáñttú yián dur ói zaga forer. في الأساس yián halal no. Muckila ek zagar mazé añí hoiyí de, cúñça zeén háram, háda yó háram, háda 300 to neille, 120 o neille, beggúne mili 420, manúic uggúaye more tulat diyé din, 120 ibá, 120. Mui hoói no farim, eddin ede mo garir din inke far gorá losai, walla endilla ke manúic táke hoói no farim. Ma norom manúic uggúa, mojbur manúic uggúa, ki dafa bará loibálla kissú diye age kissú loi. Kissú loiyaré, cúndor gorí aré, kissú añçaiyó di. Ó cék, tui ibá ki añça diyé de hoi faro né? Ki añça diyé de? Bútottu neelaiye 120. Ó Allah. Hoódde yá, tuñí wazor mazé ar hoói no faro fán. Ar maincóre hádar hotá hoói no faro fán, tuáñra háda añça diyé de. إيش الكمين ده؟ Endilla uggúa taktit. بس أنا ما أعرف kisor bútore ki asé. من باب بذل الخير, uggúa manúic, norom manúic, de uçí no farer, garit neeli no farer, tulat di añí tuli loiyí. والمشكلة, kissú boói no farer de, guñça mukayyif tuli loi zargói. Mukayyif dekkárar bola giyé hontú. Fandúkke engori bel hozur hái de duwa, ker hondun háire bola giyé de hendilla bola giyé. Mukayyif ibá lobi ne hemdul are direct tuli félaiye. Ek sal ek sal norom dekkél. Fanor kissú tuli no farer. Íte guñça mukayyif kengori tuli loi giyé hoi no fari. Ar zone hoódde, "Ó bái, mukayyif añáre dóra no de kiyólla?" Hoódde, "Zar górot mukayyif añáre tulat dibo de, kompresor gán añáre iyót fore de." فما أدري إيش المشكلة. إذن هنا في خلاف جوهري، هذا حرام وهذا حلال. بعد الخلاف الجوهري، الخلاف الصحي كبير. خلاف الصحي mani, robuye cóktire modot gorer, cúñçaye cókti báñgi félar. طيب، وثالثا، Niyac wala híba fec, niyac bos héddur. Amma cúñçaite bol fa náki bol no fa, cúñça háde maincóttu fusár loi, eçé to honikka cúñça hái buli no hoibo yala. Ze musibot agi. Matá gura cúñça no háile, ó Allah, akolot de notiya de marra thaçi giyói, fikir nuaiyér, zol ikká mara foille ikká zargói, cúñça uggúa háira thaçi. Ezzone hoódde, "Bái, tuñí háiyor?" Hoódde, "Hoólla in." "La, la, añí no hái." Lekin fúinni de ítarattú, háde ítarattú, hoódde cúñça híbaye añár hái modot fai. فإذن هذا صار الآن ki óiye? Bol faiye jisimi. وتكلمنا عن البول الذي يوصل للزلة، هذا حرام. Añí kiyólla onoráre yián hoóidde, cúñçar yián engori tofsil gorí hoóidde. Ó bái, ene tuáñra e zamana yiánot hoto dhoilla fotobá fúniba. Hoto dhoilla fotobá mani, hodún maincé cúñça loiyaré, dari háça loiyaré fúan goijjé. Hoódde dari háça de manúic íbaye ruza rakíle jaiz né? Tuñí ki juab diba? Jaiz. Toi dari háitte de no ruza raká jaiz? Dari háitte de yián mosala alok, yiánor guná alok, Ruza raikké de yián ebadot alok. Toi yá cuñça há de yián guná alok. Cuñça yián zulat no goler, yián ebadot alok. Tóile cuñça hon jaiz. Ken cer nelai de ken óibo? وهذه, uggwá maiyafua Misiror mazé fotowa der ehón, Doktora Suad ibar nam, añí no hoitam nam loidda. بس الناس متأثرين الآن. Mutaasirin mani maincé elóm gom maincóttu no loiyaré, beha beha manúic hoçé hoçé fa. Héntu loi, hítarar fotowa ín aner, baade cuñça hon háram óiliyo no óiliyo, yián ar dhilla mosola, lakin ibá ruza no bánge buli hoiyaré, manúic beggún loi fitnar mazé félai di félaiyé, hoto zagar hoto maincé cuñça hái hái táker, tóile yiánolla buli añárattú tofsilan buzá foredde hondilla, cuñça hon yián háram ó, ruza bánge de yián. خلاص؟ والله أعلم. طيب. Héndilla مشكلة فيك كثير. مش عارف إيش أسوي. Almuhim, ayat iyan fura félai. فمن كان منكم مريضا, biyaram, tin kisima biyaram, ek kisim more de biyaram, zen kensar wala biyaram, au kiliya duwe de héndilla biyaram, ítara ruza rakíle, zedin kiliya duwa forer, hédin guná óibo ítarattú, kiyólla nofsóre kotol goijjé fán óibo. لا يمكن يصوم. Hédin íbaye gosil zedin gorer, hédin ruza no rakíbo. وإنما ruzar zagat hána bair goríbo, ar hodún ulama ókkole hoó de hána bair gorá no foribó. Lakin añáttu fosón lage de hána bair gorá foribó de yián. Hána hondilla? نصف صاع. نصف صاع mani 1.5 kilo soil. Tuñí hoó de héndilla soilottu bair goríba de. Tuñí hoitoré há diba dile, tuñí hoó de ambor maincóre goribore nelai de hoitoré de no há diba, ibá no há diba. Tuñí zibá hoó ibá. Tuñí zodi are ambor hoó de óile ambor nelaiba, tuñí zodi are borbor hoó de borbor nelaiba, tuñí zodi harbor hoó de óile harbor nelaiba. Zendilla tuñí hoó endilla. لأن هذا عنك أصلا. Tuáñlla bair goródde. Tuñí zendilla hoó endilla nelaile aró, yáttu nora bála nelaile aró bála. Halas. Bái, faman, ibá ek kisima biyaram. Arek kisima biyaram hoó de mukhayyar. Mukhayyar mani, dóro uggwá maincóttu gaat zor beci uiththé. Híbar ruza báñgi hána, faní hábai ruza báñgiyóre hána diya forer. Lekin mouti biyaram no. Beci gaat zor uiththé. Dhaktore nosiyot gorer, bafe nosiyot gorer, maye nosiyot gorer, bouwe nosiyot gorer, ruza báñgiyóre hána hoó. Íbaye fusár lodde añár biyaram mouti biyaram né? Hoó de no. Mouti biyaram, mouti biyaram no mani, من حيث التصنيف, من حيث التصنيف mani nam hísabe. Ahyanan hodún manúic thándir mazé mori zargói de héndilla asé. Moutor hókum Allah baade honókiye hoi no fare. Lekin biyaram mouti biyaram né, hotá yián aiyér de. Tóile mouti biyaram de óile, híbattu hámaha ruza báñgi féla foribó. Mouti biyaram no de óile, híbar ektiyar. Sailé íbaye ruza báñgiyóre, hána háiyore ruza kúli félai, dabai hái fare. Ar sailé mor hál zendilla óibo ók, añí tái zaiyum boi. Ruza báñgi hána hái faribó hoiyóre manúic uggwá a a gorí añáre hái felaito sar. Ya Allah, إيش المشكلة؟ ما ينفع، حط كده، عد سنة. ما شاء الله, fi jawal diye de, giyan no, bengon no, te ekka beng boni giyé honi fare. Almuhim, ya ikhwani, dui kisimma biyaram ziba niki mukhayyar, tin kisimma biyaram iba da'waji biyaram, da'waji biyaram mani matá gurar, thandi óiye, mone no hoór, la ruzare fawwit gorí no faribi. فمن كان منكم مريضا أو على سفر, musafir de óile, musafire yó ruza no rakí fare, zodi ruza no raké de óile, فعدة من أيام أخر. Baade ruza baade dóri dibo, ar uggwá ruza ibar agottú hámaha furai féla foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame Cabanor mazé wara-wari rakíto de étolla Hozorot Aisha hoóde, añárar ummahatal mu'minin ziín nobir bibiyain asé ridwanullahi alaihim, ítara keén goittó? Bosóttiya ruza rakíleyó ruzar gúa no rakíto. Ilen Caban aizagói fán rakíto. Caban ailé, tóile keén goittó ítara? Nobiye zen wara-wari ruza raké, tará yó wara-wari rakíto. Ibáre hoó de tabaul, husnu tabaul, husnu tabaul mani. Añára góre góre biyá ta eçé mosjidot hozon asé hoilé, sair borat gorí dile tin borat biyá ta no eçé mosjidot. Bouaindóttu ruzar mazé hokkán din kúanti ói no zagói. Tóile iín dóri dibar somot aññí lef façi boi háliga hána no hái. من حسن التبعل، حسن العشرة. Zedin añár bouwe ruza dóri dibo Romzanor íba, hédin aññí nofóliya ruza rakíyum. Dunúzone fúañti fúañti hána háiyum, dunúzone fúañti iftari goittó boiccúm. وهذا حسن التبعل، حسن العشرة. Hétolla nobiye zeddé niki ruza rakíto goragorí Cábanot, nobir bibi endilla رضوان الله عليهم, ítara keén goittó, íba rakí dito Romzanor íba goragorílla. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeén goragorí rakíto, éilla rakíto. Tobe yiánor modde arekkán sual aiyér, eto dinolla ruza íba rakí diyé dé óile, tóile hítara só ruza no rakíto? Rakíto né? Nam rakíto. Toi só ruza Allah, Romzan kamil furafuri óiyaré raká no foré? Yiánor modde ektelaf. Hodún ulama ókkole hoóde, ze niki Romzan mactía ruza no raké, au Romzanor kúanti óide din adai gorí no fala, hítalla só ruza nái. Iín hodún ulama ókkole hoói za. Lekin añáttu fosón lage de, wallahu alam, só ruza zeddé niki bana Cawwalor loiyaré thaim muktasar, só ruza íba age rakí fare, walakin ruza kamil suaf no. Tái zagói uri uri tuáñr íba. Ine Romzanor zetodin kúanti óiye, ek din, dui din, tin din, sair din, ín beggún dóri dile, ó só ruza loi de íba loi beggúne mili uçé goi. Halas, tóile íba óiye de, أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Bura bura manúic ól, feṭ gura ói giyói, duwa háile feṭ bóri zagói, ek saát baade feṭ háli ói zagói. Hána tuwa. 70 bosór ói giyói, 80 bosór ói giyói, norom ói giyói. Hána tuwa. Tóile ítarattú ruza raká foribó? Hóde raká noforibó. Kiyólla? Nofaredde tálla. Yutiq mani bola zuri ar rakón. Imkaniya nái. Bola zuri raká forer. Íba bana bura maincólla no. Ahyan uggwá fua juwan. Ítattú sukkari biyaram asé. Hondilla sukkar? Sukkar dui kisimma, hodún maincóttu lamer ar hodún maincóttu uçer. Zar íba sukkar nuzul asé, hubut asé. Hadi muckila kabira. Sukkar uçíle 300, 400, ahyanan 100 fare. Lekin lamile beci hótara. 90 ahéri daraja. Tó lamile. Jamal Abdel Nasir mori zargói de Misiror modde fi 47 au fi 50. Hubut. Halas. Hoto dhoilla ói zagói, gama ói zagói, manúic mori zagói. Tóile wala hoicca óliyo. Hoicca óliyo zodi sukkar lami zagói de óile, ítattú hána há fore. Kiyólla? Sukkar íba tulíballa ar motto. Mizan íba etidal óiballa. Izan وعلى الذين يطيقونه íba bura maincólla yó, biyarame maincólla yó. Tó ki goríbo? فدية طعام مسكين. Uggwá miskinor hána bair gorón. Yáni 1.5 kiló sóil. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Ze niki hána diye, ítalla yián bála. وأن تصوموا خير لكم. Ruza rakón nan bála beci. Yián nofaredde tíyo. Tó ruza rakédde óile yián bála. Ruza nofariyaré híte hána bair goittó saá de óileyo bála. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Aññí eddúror modde hótom gorí. Allah ye zodi toufik diye de óile añára aibálla. نكمل من شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. نكمل. ولو ما فيش، سامحوني، أنا أصلًا اليوم طولت كثير. Aññí beci hoi félaiyi, malec. Beci hoibálla mone no accíl, bos 1 gónta hoibálla mone accíl. Walakin اليوم aijja íba ahkam as-siyam. Attú aijjó dilor modde gúredde muftirat as-siyam edún asé, edún ín ainle tuáñre aró adá gónta diya foribó, mumkin hoijjó ói zaibi. ولذلك، إن شاء الله، aijjó dufar modde zodi aiccí de óile, نتكلم عن المبطلات وعن المفطرات. Kiyé, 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 kiyé ruza báñgi féla. Ikhwan, zodi faní, hána, ín osolot hálal, Allah ye añáráre maná gorí diye de óile Romzanor mazé, tóile maincóre gibot gorá keén óibo? Maincór sodana gorá keén óibo? وهذه أشد حرمة. Hétolla ó bái, enol hári deikkó. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا.